ʻIa ora na ʻorometua, i teie pō ʻāmui atoʻa mai ʻoe i roto i te faʻanahoraʻa i faʻanahohia nō te haʻamanaʻoraʻa i tō tātou tāvana tahito ia Roni Tumahai, e aha te manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai? ʻAita, e haʻamāuruuru i te tāvana ʻoire, tae noa atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō teie manaʻo. E te mea noa i hinaʻarohia i roto i teie fārereiraʻa, haʻamanaʻoraʻa ia e te ʻohipa i ravehia mai e te tāvana, e tōna huru i niʻa i te taʻata, ʻia riro atoʻa paʻi te reira ei haʻapiʻiraʻa nō te feiā atoʻa i māʻitihia. I te amo maitaʻi i tā rātou tuhaʻa, arataʻi i teie nūnaʻa. Nō te mea, parau na tātou e poritita, te auraʻa mau teie taʻo poritita, e ʻere nā tātou, te auraʻa mau rā, ʻimiraʻa ia i te rāveʻa nō te taʻatoʻa, ʻia maitaʻi te taʻatoʻa, ʻia ʻoaʻoa te taʻatoʻa. Manaʻo vau, terā te mea tāpeʻa mai nō terā tāvana, ia Tumahai. Rave rahi te mau taʻata i ʻāmui mai i teie pō, te mau tiʻaraʻa teitei atoʻa, mai te député protestant ʻāmui atoʻa mai roto i te faʻanahoraʻa, faʻaʻiteraʻa i te reira, ʻua herehia teie tāvana tō tātou ia Roni. ʻAita e hope ʻore nō te mea, i roto i te oraraʻa poritita, rātou te mea taʻa maitaʻi roa. ʻAita e hope ʻore, tē ʻite ra rātou i roto i teie tāvana i moʻe nei, te tahi haʻapiʻiraʻa, te tahi huru faʻaʻiteraʻa, nō te tahi taʻata i roto i te tiʻaraʻa e māʻiti e te nūnaʻa. E te reira mea huhua, noa atu ā ia tē vai ra te tahi mau taime ʻaita tātou e tūʻati. Te manaʻo rahi roa rā, ʻia ʻite hope tātou, e tā tātou ʻohipa nō te nūnaʻa. Arataʻi te nūnaʻa i roto i te hau, te maitaʻi e te ora. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru.